Ado rumah yang dakek dari musajik. Toa musajik tu batakuan tu ah. Manakua toa musajik ka atok rumah tu manggaga. Satiok kali azan, satiok kali dia kasek mangaji, manggaga atok rumah tu adonyo. Ya. Tapi indak pernah datang ka musajik tu. Di tampek lain. Tapi ado juo yang rumahnyo jarak 500 meter dari musajik, sayuik-sayuik sampai tadanga mik itu ka situ, suaro mik itu ka situ, cuma nyo namuah datang berjamaah limo kali sahari samalam berjamaah ka musajik. Kok ditanyo, "Amak, baa mako ndak berjamaah mak ka musajik, rumah dakek musola bana?" konyo. Indak mandanga carito ustaz, Mak. Zaman Rasulullah, ibu-ibu tu nan padusi, perempuan itu lebih utama solat di rumah daripado musajik. Itu yang muamalkan. Baa mako lebih utama di rumah yang padusi itu dulu di zaman Rasulullah? Karena ketika itu pertama zaman peperangan, baparang antara Islam dengan kafir. Nan kaduo, sering terjadi penculikan, nyo cilok nan padusi ibu-ibu ko, kemudian diperkosa. Iko lah gaek lah 60 umuanyo, takuik diperkosa sia, kiro nan diperkosa lah 60 tu umuanyo, indak juo ka musajik tu. Ya Allah, ya Karim, na'udzubillah min zalik. Nah, hijrah,